halflaval nei fo I tula Samoa ai olfa o poponga o TALA alau le tio Polynesia. Ua fesilingi ai nei le ava noa no fo o faipule wa faatete a ese ma le vang fa upfai le fas. Le fatua ile atua Samoa watasi, peitai. O sao noa manino le fionga le fonga fetalai o le mota papali ili o ta eumaspau. Ile pale mene o le solua lua tasi o Januali. E fa ailoa au ili lona tulanga le mta upo le fas mo no faipule. E leo ni ta upu tau parmene. I le mamalu whaafonga mai o Samoa, o tauri mainga le tusi mai le vang whaafai ale whaatua tua le tua Samoa tasi. O le whaatea ina o nisa le vaenga whaafai, e to ono, o lo tono le kapeneta, o whailo mai swafa, I whaasala launga whaalau I tele. Mai o lato tūlanga I tono le vaenga whaafai, whaapea fo I mtafa I oi le kapeneta. O siringia I fo I le ama no o lato no foa, I to tono le parmene. Itai, e ao na o whamanino. O lea la sanga, e lea mwhai e whongtalai, o le parmene, o na whai se whai unga e awa no ai o lato no fua e parmene. O na lea tusai mai a inga, whai tu la fono. E lea afia whai o lato tiute am tofinga e tono le parmene, e tusa ma le wha vae, ma isi tu la fono. O lato tiute e tono le kapeneta, e lea o awha ina, e tusa mai a inga o le wha vae. Whai loa mai fo I lea tusi, e au iato le malo, I isi vaeng whai peitai. O te le whaongaina, se I longa wa iei ni mauma mautu, e wha mauni ai. E iei fo I ala whatu la fono, e whai lava no ia I lato, I whafo atu o le parmene. O tau fo I se lafo, o le whatu o tuaina, o te whai loa manino, I le wa ai al whongtalai, e le tarwhia ngai mo le nei taimi. E le mau ai se manuia mo le parmene. E ase file mu mo le tapo inga le atunu. O mta upu uma e pe tula mai ma a nginga I nei vai tau. E leo ni mta upu tau parmene. Ao ni mta upu tau vaenga whai. E le mo mia foi o na tala no ina tono le parmene. Ua e leo ni ngā ruenga tau parmene. Wha mole mole. E leo se parmene se vaenga whai. A le parmene le atu nuu o lo tapo I mai. O atangia le saunuanga manino le fonga fetalai vanga na ua avane se wha mao ninga al whamsinonga. Whaatatau I tō whinga whaipule ua whaatete a ese ma le whaas. Ona whaatoanga wa ailoa, ona ia whaia lana whaatau. Whaale whafonga fetalai le whaawa wai ma le whaawa wina ono whona whaipule to ono le whaas. Ua whaatete a ese au whiai le whionga le palemia, sui palemia, ma isi minister senior e to wha, mai le vaenga whaupwhai le fast. Na file mule tau nu ungo le fono wha mawina al parlemene o lana ulua I whailo ingo le neitau sanganga lue. I le aso lua sutasio Januali lua o lua lima. Ele I tupu se vevesi e pe ona iei masalonga o le tele o tangata nu ui Samoa nei mātu nu e mamau. Masau no ai le tamaita I te talo o maafutanga talo Samoa le lalangi. O le alofa o le atua ia Samoa e ma eu ma matautia alfa maoni. Sau no Gio fui maono. O talo sanga tu whaatasia o lo o lato whaia pea o le file mu, o le anganga, o le atua I lunga o Samoa, ai puipuinga o lana whainga malo mauna tangata. Le ana wa ai le mōli mauola I le taunu ungolan pale mene ana nafi. O mōli mau maile tina ia le ulua ia li I tuman vau I Australia. E lena o ia na tangi ai ana nafi le taunu ungole fono. O ana wōma tangata sa ia talanoa ia ina ua umane le fono le pale mene. O la lato fo I le nā tala, o le whetangisi loi mato le whaaftai ma le oli I le talimana o le atua soifua I tālu sanga molia, sa whaia ina ua maua tala I le ngasi a malo Samoa. Sa no fo I le presidente o le associate to TALA Samoa le fionga langi Kirasoma. I lana ia fo I mai tau ia iana nafi, I fo linga wa ai o whaamtalanga masau noanga I lenga te tono le fono ai o whafo mai, sa langona I fo I lona whaaftai o iova le atua I lona whaamaoni ma le file mu, o le taunu unga o le whailo I ngal palemene mua o le lua o lua lima. Mai toi whailo iai I le tai au le aso, mo ana mata upu whaatulanga o le aso. Nisi o TALA ua ta oto I le mta upu alvang wha upu whai al whaatuatua I le atua Samoa o tasi le whaas I le palemene, mo ana whaamaumaunga e pe on tal sanga le fionga le palemia fia me Naomi mta afa. Lau fionga le whongfitalai ma le whaaralo. O te whaatatiaro ia le nei, tau talanga whaaminista. I lungo le laulawa fono a le palemene. Mo ana whaamaumaunga ma lo whaaralo. E ui o mata upu wha loto I whale, a le vanga wha upu whai le whaas,
Ua whaitau vai aso o whewhuli sa iai whina ngalo whaali o tangata Samoa lunga so ta inga tele vame. Aina moli mawina lava ana nafi le whaia o whesuia inga i totono le mautafono. O na fianga masui o vaenga wha upwhai le whāsua iai nei. E pei o na whaase ea nei le vaenga o whaipule le whaase au fiai ma la auli al mali e tole wa te apulata Ivan Schmidt. A le vena maisi i le tu o ieino fua ea la lai le vaenga wha upwhai o ngai le malo. Ai ua vanua atoa tuane o minista o Kapeneta, ma le fionga le palemia sa masani o na e pane ai minista langolango le whainga malo. O minista langolango na lea na whaatetea uma ese ele palemia, ma o lātou tō whinga whaatasiai ma le awa se o lātou tavale i le vai anso taluai. Ma taunu uma iai le whaasi le palemenia na nafi, ua suia fo'i manofua eno nofua i le to tele o le vaenga vanga na ai minista atuai, ma minista FOU e suia minista an whaatetea ese fo'i e le fionga le palemia. Peita il saunoanga le palemia fia me nao mimta afa na ia whaatu ai le lafo e whaataatia le lato mta upu mo se taimi ai wha ngā solo ngā luenga le palemene e pei ona iai. Mai lava le palemene ngā luenga mua ale mota i le asolua lua sutasio Januari sa talanoa ina i le taunu unga o le sosuenga al komiti sosu e whaapitoa al palemene. O le sosuenga sa whaia whaasanga il whaipulo ngā ngai whomonga toru le sunga la aurial mali e toa le watea pulata Ivan Schmidt. Sa tua ia le whaipule o sa whata lea ana posini o la aurial mali e toa lo lafi mai tua o ala leo whaasala lau o whaia whaamtalanga sa hafa ainai le nā whaipule o whina ngā lo isi. Peita isa polo ia iloa le mota le komiti su e whaapitoa e tangai i le moni o le nātu o inga onga ma avatu moli mau. O le mta upule na leana tamua iai mta upal palemene nafi ma whaailoa atua i mamale sunga la ulil mali e toa manatu o inga. Sa langona fina ngā lo whaipule whaali ma muli ane ai toi whaalalo lalo le whaipule o sa whata i le mota ai o le sunga le lauli. Whamanurua tu i lawa fionga i le whongwhitalai. Mas whai lawa fionga i le tamaitai palemia. E mo le toi lau whato senga i tātou palemene atoa. Ai whasili o nau manurua tu i lau fionga lauli. I le tusai ma le mta upu foi. O whenawhula foi ngai tono le palemene. Whato se toi lau fionga. I se tala foi wa. Ia, lea wa mai le poti al komiti. E mamala wa fionga pe on sao nore. Tamaitai palemia. E whamanurua tu ai. Whato se atu. Ia, tu sa foi ma le fonga na aso. Au te tono ai si le fia le atua le ngona ma le loto. A uma upu tono o tātou whalifono i on whapena lea. Ia, o te tono lai whafonga mai lo mātou tu malo. Ia, o lea ua saunoa te mai tai palemia. Saunoa foi e le fionga ia la uli tūlanga le mamta upu. Ia, o lea ua iai le whamangano mai foi e le fionga ia la uli. Ia, o te mole ele nganga whaftai tele. Whaftai lau fionga le whongwhitalai i le whatoa toa le nemta upu. Matalo sanga i le fionga i le palemia fia me nao mimta afa i le whaipulo ngā ngai whomaunga tolu mo le file mu mwhapena i lava o na usta ia le sunga la ule mali e tol fina ngalo le palemia ma wha umai le namta upu i le fono na nafi. Ai, o le whaasalanga na whaatui na ato le komiti o le mota o le whaamalo lo mo aso fono e tolu ma uana i maua se tongi o le sunga le ana. O vaenga na o le fono le mota na nafi na mori mawina le langona e Samoa atoa i nei mawhawhatu le mawhanawhana o le atua ma le talia o tāl. Sanga i staun ungai peo na mori mawina i lona file mu i le umane o le palemene a Samoa na nafi. O whamawina i nei fo i tala whaasolpito le palemene o na nafi leo o le afionga i le la ulu mapsone tia whamuina i tia FOU. O le whaaloalo mai le tu malo o plauli le whaalwha ina ua tōwhia ai lona tamali i avea masui o le fono a sui tōwhia o Samoa po o le tasi o sui ao. E tolu ia ino fua no fuia o sui ao e peo na mana o mia le whaamai o Samoa. Ma wha umane ia i le palemene i le awa uli nafi ina ua malolo ai le tau le tasi ma whaia whaalolonga o sua o i e tonga te tele o ta inga sua ma teu tusi mafia fia na tau au atu i whaipule o le palemene na iai e au fi ai ma le fionga le palemia tai o le tuangai minista ma whaipule o le mota. Sa iai tuangia o le tai ai o le tai fono o le vaeng whaupwhai e le fas le sunga la au le mali e toa le ana whaanatinati atu iai e le i awa i le taimi o whaalolonga le fionga le la ulu.
E ono whaawa wail nanga I whanua I le so I le o sui au a o wheiloa I le fono I le nei vai aso. Tala nāma I lau le teo Polynesia le nei au li manuia taul manga o le nei aso.